Czytać po polsku, tak jest. Protokół Komisji Skrutacyjnej 18 zjazdu delegatów ZKP z dnia 4 grudnia 2010 roku. Komisja Skrutacyjna w składzie. Czytająca te słowa jako przewodnicząca Henryk Kanka, zastępca przewodniczącej, Stanisław Breza, członek, Kazimierz Zorny. Stanisława, poprawimy, Breza, członek, Kazimierz Zorny, członek, Teresa Mejna Kopania, członek, Jan Warmowski, członek, Jadwiga Dziubik, członek, Bronisław Adamczyk, członek, Karolina Iwan, członek, Piotr Lewańczyk, sekretarz. Mańczyk stwierdza, że w głosowaniu tajnym na prezesa ZKP wzięło udział 314 delegatów. Komisja wydała 314 kart do głosowania. Ważnych głosów oddano 310. Nieważnych głosów 2. Nie oddano 2 kart do głosowania. Poszczególni kandydaci otrzymali: Łukasz Grzędzicki 221 głosów. Teresa Kopal 89 głosów. Komisja stwierdza, że prezesem ZKP został Łukasz Grzędzicki. Na tym